faitauina se upu ma le afionga pa ia le atua. E te tala ai SAUNIGA i le nei Sapati. Lo atuae le tupu o te whaane ne ia te oe. O te whamanu atu i lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. O te whamanu ia te oe i aso umalava. O te vivi atu foi i lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. E sili sili lava i ova. E tusa o na matuavi ia o ia. E le mawhai o na sueina. Lona sili sili ese. O upumba sa whiawhinga ia le au auna o tā vita. Na whamanu ma whaaftai atuai i le atua sili ese. Ona o le alofa o le atua, sa ia pui pui ai ma malutia le saifua, ma le ola o lana au auna. Peita ile nei tae ao sa patipa ia o le atua. Tātou te māwhau whau ifo, i aso e ono le neiva i aso. Sa e sa valia ma o sa valia lungo o le ala. Tele mea ato toe a ngoto ai lo fo launga, ma lau sa valinga. Ai peita i o le alofa sisili ese o le atua. Whapei o na au maia e lana au auna i le nei Sapati. E te tau ai o le tangata le pale alii o fuafuanga le atua. E vivi i atu. E wha manu atu. E avatu o le vi inga ma le whaaftai o le whaanetanga i ateia. O na o le sili sili ese. O mea ua ia whaia mo i tātou o lana whanau. O na vere lau leo le nei Sapati. E whai mafufonga o le au whainga luenga. I Sydney West, Australia. Mātou te fia e Faafeiloaiga ma Faatala fatu. I le ainga o le atua. Le lalolangi atoa. Le kālesia aso fitu sa moa tuto tasi. Mua mua ono o Faafeiloaiga atu. Le tātou taitai. Tātou ngaluenga por ngaluenga le atua. Le aso fitu sa moa tuto tasi. Pasta alai moana. Wili papu mal Faitala ya tiana fa malo le tau wivi fa malo le ono sai le ngaluenga le tua wa tofia ai le soifua ma le ola o lo matou talo ia iai pe le alofa ma le ngale lei o le tua ia fa pena ona maua pe le malosi fa fowina ile aso ma le aso ia te olua matua le ngaluenga awa le tautuaina o le tua ma lona finga ngalo. Faafeiloaiga atu le autustusi, le ngata i lea o le Faapitoa. Ai maise le teu o loa le e kālesia ma le Faapitoa. Ma lo le fai o le faiva. Ma lo le ngalulue mo le atua ma lo na finga ngalo. Faafeiloaiga atu i taitai mta ngaluenga e fia. Ai le ngata i lea o le paia ma le mamalu o le au fai ngaluenga. O lo whapena o na ngalulue i leitu ma leitu o le ngaluenga le atua. Wa vala awina ai le soifua ma le ola. Faafeiloaiga atu le nei tae ao, Faatala fatu, i sunga i faafeagaiga, le ngata i lea o faletua, malo lo manu malo, fa malo vi ia le atua i le nei Sapati. Faafeiloaiga atu Samoa, sio tatu e kālesia sofitu Samoa tuto atasi po le kālesia le atua. Fia e Faafeiloaiga ma Faatala fatu, i le suafa manu malo o lo Taulaga whaola o Yesu Kristo. Ele mwhai na whaangaloina na ia tātou ainga wo mai masani o i lātou Samoa o lo whapena o na moli mawina ia SAUNIGA i lea Sapati ma lea Sapati o lo mātou talo i lea tua ia vel nei Sapati ia ve mawhaamnianga ia te tātou a o lo tātou moli mawina le whinga ngalo pa ia o lo tātou tamā o le langi. Talo i nei tae au, e iai whaamnianga le atua, le au painga luenga pa ia le atua, wa ia tō fia ma le nei Sapati, e le ngata le sona, a o le launga, ia whaamanuia tele le atua, le nganga pa ia e whasosoani, a whapena o na tūlai, a wā le whinga ngalo pa ia o lo tātou watua. Whaamanuia fo i le atua i le au whai Pese le au talavou, i SAUNIGA o le nei Sapati. O le au whaia le tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi, vi ia lava oe lo mātou atua e whaavavau,
e whaavaulava. Nei tae au mātou te whaafitai le alofa o lau fio. Wa whapena o na mātou maua nei Sapati. I le manuia e ala i lo alofa si ese ia te i mātou. O te talaina ma ua amataina o SAUNIGA nei Sapati. Mātou talo i lau fio. Alo whangia lau au whainga luenga. Wa e tō fia ma e filifilia i le nei Sapati. A wālau whinga ngalo pa ia. Ia iai whaamnianga o elo mātou atua. Whaamanuia le au whai Pese le au talavou. A ia vi ia o elo mātou atua. E whaavavau e whaavavau lava. Amen. Nei tātou ma le tātou le sona, lau whaia le te talo. Whaaftai lo mātou atua pa ia le atua mamana. Vi ia lo suafa, vi ia lava oe whaavavau e whaavavau lava. Whaaftai te le Jesu Keriso lo mātou li whaola e maise le anganga pa ia. O le manino ma malama ai mea uma lava,
mātou te tautalai e ala ia ua fionga pa ia. Wala au atu lea le tua wha mulimole ia e soa ni mai lau au auna vai lava. Ia wha peo na wha manino ma wha malama mai e lau fio. Le sona e ala i lau fionga pa ia i le neita e ao. Wha manuia mai ina ia mawai le li iero mātou mawhanawhana mo lo mātou malosi. Wha peo na e wha manatu ia te mātou ala pa ia o lau fio. Mai se lau fionga le li ia manino ma ia mātou malama ma mātou whaia ai le finangalo pa ia o lau fio. Whamanuia mai oelo mātou tamā, whamanuia le lātou whaafonga. Ia vi ia lo suafa pa ia lo mātou atua e whaavavau lava. Amen. O le autua le tātou le sona i le tae aore nei, vai o le wha o le tanga. Waters of Salvation. O le tātou le sona o le amaua mai lea i le tusi o Esikielu e wha sefulu ma le fitu. A lona whai upu mua e o le whai upu e sefulu ma le lua. O le mau au tua o le tātou le sona o le Esikielu na e wha sefulu ma le fitu a o lona whai upu e iwa. O mea o la uma foi. E whetolofi i mea uma e o iai le vai tafe. E o la ia. E matua telefo ia. Awa e o iai ia vai. Ma wha maangalo ina ai. E o la i fo i mea uma. E o atu iai le vai tafe. E uma tātou sa ili ma tātou whaitau mai ai i le whai upu mua se i o mai i le whai upu e sefulu ma le lua le whai upu le iwa o whai ma autu ma mau autu o le tātou le sona. O le vai tafe lea e tafe mai i le malu. Mai lea, o tafe mai le vai lea o mea ola uma foi e whetolofi i mea uma e o iai le vai tafe. E ola ia, o loo whamatala mai e ina, e lua ola na e tau mai ina, momua, o mea ola uma foi, o lai whetolofi, o lai whiola, ai ua pai i eire vai tafe, o na whai mai lea, e ola ia, o le maulama le tusi o lo tātou whaitau ina, e le o mea ola lae e tautala ngai ai. Ai e tautala i le tangata. O le tangata. Ua tafe mai le vai le tafe mai le toafa. O na whapena lea na maua mai o vai e o fo i lava le toafa. Na whapena o na iai le ola. Mea na le ola i se mea. A o mea ola e whetolofi. Ia ufa pena na o atu iere vai tafe lea, o le upula la fionga pa ia le atua, ua ola ia, awa e o iai ia vai, ma wha maangalo ina ai, e ola ai fo i me uma, e o atu iai le vai tafe. Tātou te whaitau mai ma tātou sa ili mai i le tā ua o le vai, wa wha au tū ina ai le tātou le sona, o le vai, o le wha o le tanga. Isaia e sefulu ma le lua anu whai upu e tolu. Tau te utu vai fo i ma le ori ori. I vai puna o le wha o le tanga. E utu vai ma le ori ori fia ua tele. I vai puna o le wha o le tanga. Tāua. Tāua le vai puna. O le vai puna le wha moe. O le vai puna le wha o le tanga. O le vai puna e malo lo ai o tātou anganga. Mele tātou te utu vai, ma le ori. I le vai puna o le wha o le tanga. Salamo e ono suma lima anu whai poiva. Wa e asi le lau ele. Ma e wha susuina lava. Wa e wha alafu le mu te le inai.
o le vai tafe o le atua, ua tumu i le vai, ua e saunia la tou saito, ina ua whapea, ona e sauni i ai. Vai tafe a le atua, o tato le sona le nā li tae au le nei, o le vai o le whaarotanga, po o le vai tafe o le whaarotanga a le atua. Tato ole le tusi le o maua mai ele tato le sona. Ezekielu e fa sefulu ma le fitu, alona fai mua te fai tawina, ona toe fa foi lea o ia teau, Ezekielu lea, i le fai totoa o le fale, fa auta foi, wā ele vai i lalo o le fai totoa, o le fale i se sae, a wana fa asanga ona luma fale i se sae, nā lui fo i le vai nai lalo. Mai le itu taumatau o le fale i le itu i tonga, o le fata faitaulanga. Whameia, Ezekielu ato e whaafoi mai ia e le anganga o le tua, whaafoi mai i luma le faitutoa o le fale. I le Ezekielu e whaasu ma le whaalo whamatala mai ia i nā. Ia vaenga o le malu, ma faitutoa e lua o le malu, na whaapea o na taamilo ai ia Ezekielu. E iei le faitotoa e pito i luma, o le faitotoa le nafe mai na uia ne ai Ezekielu, a ia wa ai to tonu o le malu, ma ia i loa ai le mamalu, ma le pa ia o le tua soifua. A le faitotoa i tua, e lata i le mea pa ia, e lata i le fata faitaulanga, o lo i to tonu o le malu o le tua. O le faitotoa la lea, whai mai e loka. E nā o le ali sili e mawhai na uru whale atuai e to tonu o le faitotoa lea. Ai na uto e whaafoi mai le mata upu le whasu fitu au to e whaafoi mai e le tua Ezekielu. Maui mai ai luma le faitotoa le nā mawai atu. Ua tafe mai ai le vai tafe. Whai upu e tonu. Walua nei le itu i sae le tangata sa ilona lima le manoa. Ona ia fuatia lea o kupita e afe. Ona ia taitaina lea o au i le tasi i tu o le vai. Ua ngata le vai i tapu vai. Ua vaai atu Ezekielu i lalo le faitutoa. Ua tafe mai ei le vai i fafo. A le vai e tafe mai. E amata na tafe mai le vai i tu tonu le malu i le mea o iai le fata faitaulanga. O le fata faitaulanga, o lo iai lo nata i le whenga inga fou. O le maliu, o le taulanga na o sia e Jesu Keriso. O le whaoratanga, na whapeo na SAUNIGA Jesu Keriso i lona maliu li sa taulo i kale vario. Mai lo le afionga pa ia o le atua, e tafe mai le vailea, tafe mai lano. Ai sau mai o le fata faitaulanga. Na vai atu leo o Ezekielu, ua sau le tangata, e sau ma le manoa, e fuatia ai. Na fuatia lea, e le tangata lea le fua, e afe kupita, lona umi. O le kupita e tusa ma le futu, tasi ma le afafutu. Il kupita e tasi. Ia po se fulu valu inisi, i le kupita e tasi. E afe kupita, o lona winga e afe lima se lau futu, le umi le o fua. O le fuanga mua la lea, ai vai atu sa vali mai aia a Ezekielu. E ngata le vai, tafe mai ale vai le faituto ai fafo. Ma tafe atu le afe kupita lea, e ngata i tapu vai. Le vai, le auto sila mai, vatu saleo i se vai, le vai tafe. Fuanga mua, e ngata i tapu vai. Lona lua, fe mai e ngata i turi vai. Lona tolu, e ngata i surunga titi, ma lona faa. Wa tupu le vai, waloloto, wale mawhaina asa, ua a awai,
o le winga, o le vai leo o tafe mai te tonu, o le vai, o le whaorotanga. Ai whaafefea na tātou iloa le whaorotanga a le atua. E tātou te iloa ila na tala le lei, le upumoni a le atua. Vaenga mua la le sauanga i luma, i le malumalu o le atua, i te tonu e sau i luma le malumalu o le atua, o le vaenga mua le tala le lei, o le feaule ale angelu mua. Mai le feaule ale angelu mua, wa whaape atu, whaalinga sulfa no whaupe fitu. Wa whaape atu ma le leo tele, ia o tou ma tatau i le atua ma avatu i ate ia le viinga, a wā o mai le tu waso o lana whaamasinonga. Ma ia o tau wifo i le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, a toa mapuna o vai. O le wheaua angeru mua, ia o tau ma tatau i le atua, o le vaenga mua leo le tala lele. E le mawhaina la ai le vaenga lona lua, lona tolu, lona wha, ai le imaua le tangata, leo la matau, ana, e usu stai, tangata i loa ava ma matau i le atua. Le tangata ua ia sila fia Iesu Keriso, ma le taulanga na SAUNIGA Iesu Keriso, na maliu tingai, mo oe mau, o le tala le leia Iesu Keriso, e na o Iesu e totas, e whaaola ina ai i tātou. Le tala le leile ua tafe mai te tonu le malumalu o le atua. Ma tafe mai ai fafo. I le Esikielu e wha Sefuluai ma le fitu. O lofa matala mai ai na ua soli e le ainga o Israelu, le wheangainga. I le ngata i le ua latou soli, tu la fono le tua. Mai le fionga pa ia ale tua le. Eskeru le fast fulu ma le fa. Aua ne ia watu se tangata i to tonu le malu. Ele i perito me ina le loto. A to ma le tino. O lona winga ia fa mama ina le loto. Le anganga. A to ma le tino. O le tangata e mawhai o na ulu i to tonu. Mauru fale i le ainga o le tua. O le tangata e wha mamaina a toa. O le vaenga mua la leo le whaarutanga. Ma tau i le tua. Ma avatu i le tua le viinga. Ma ifo i le tua tāpua i le tua. Wana o ia e totasi. E tātou te avatu ai le viinga o le whaamanu ma le whaafetaitele. Whamaia, wa o mai le i tuaso. O lana whaamasinonga. O laive vesi sa moa i whaamasinonga. Pāti o lo whai o laive vesi i whaamasinonga. O le pātia o lai usita i whaamasinonga. Ale malo. O lai manuia. Whaamasinoina e manuia. Ale pātia le usita i la tau te soli ia tu la fono whaavae o le malo. E whapena foi ona le manuia. Ona iai leo le whamatalanga. Whape e au le whamasino i lea pati. Ai o le usu stai o le pati tu la fono. Aisa, leanga o le whamasinonga e alu i lunga o le tu la fono. Whapena le whamasinonga le tua. Ma tau i le tua, ifo i le tua. Ma vatu i le tua le viinga, a ua o mai le tu waso, o lana whaamasinonga, tato i e whaamasinonga le tua. O le ola matau la i le tua, e ana maususta i a fionga le tua, ana maususta i polo inga matu la fono le tua, e whaamasinoina taua, e whaamasinoina i lana tu la fono. Fe au le nā le angelu mua. Le ngatai lea, o lesi tu vai, le vai lea e tafe mai e ngata i tapu vai. O le vaenga mua rina, o lou la sia lea, o le vaenga pa ia po le tu pa ia, to tonu o le whaaretanga, le atua. Vai sa soli ele la lolangi, ma whea lua i ele la lolangi,
ai o ina whaatala le leina, ma maua le tala le leia le atua, ona la alorea i to tonu o lea a inga o le atua. O le fuanga lona lua, whai mai ua ngata i turivae, o le wheaua a agelu e to lua, a agelu lona lua, whai mai ua pau paperonia le a aitele. O na muri atu ai lea o le tasi a agelu ua whapea atu, ua pau paperonia o le a aitele, a ua ia whainu inu uma i le waina o le tō sā i lana whaitaanga. O paperonia, o le ata lea o le ekalesia ua pau, ona o lana waina o le whaitaanga, ua lena o Yesu le taa, ai ua whaitaa o mea whapaupau, ua ofi to tonu o le ekalesia, ona pau e se ai leo le ekalesia ma le upumoni a Yesu Keriso, le upumoni a le tua, ai ua muri tai le ekalesia, i mea whapaupau, ma SAUNIGA whapaupau, o lo ta ua mai, i le mata upure na e whasu ma le whaare EGELU, o mea ua inosia i a Iova. Wa lato muri a lato tupua, ma ua inosia e Iova. Mai leo le EGELU na e whasu wa ia toe fuatia se afe o kupita, o na ia taitaina le o au, i le tasi i tuo le vai, ua ngata le vai i turi vai. Ua toe fuatia se afe o kupita, ua ia taitaina fo i o au, i le tasi i tu, ua ngata le vai i le surunga titi. I le si tuo le vai, fe aure a agelu lona lua, o le o langa tatalo, o le vai o le tala le lei, e le alu pe alava e ngata i turi vai, i tapu vai, a e alu ilunga, e tupu, e fa penare sau o le tala le lei, e le ngata alava i lalo i turi vai, i tapu vai, a e alu ilunga, lea ua ngata i turi vai, o le ata lea, o le tangata ua whaatala le leina, ma ua tupu lona whaatuatua, ma ua soifua maola, i le soifua ngata talo, fia e te talo. A le luka e Sefuluai, a lona foi umuamua, mai le whataoto a Yesu, ia o tau te talo so e te tauai, ai aua le whaavaivai. O le toe whaamanatu mai ai tātou le SISDAC. O le la sia o le tala le lei, ma tupu le tala le lei, lo soifua mo lo wola. E te soifua fia e te talo. Tala noa i le atua. Aisa. O le te talo e te sitia ai, o e iluma o le nufuari i o le atua. Ai te rea au mai ai le atua i lalo i a te tātou. Ai tātou te sitia i tātou. I luma le mamalu malpaia o le nufuari i o le atua. O le tatalo e pe o se telefoni. E te tala noa ai i le atua. Le tae au uli a fiaf. Se taimi o le po. E te vala au ma e tala noa ma o tala noa. I le atua. Aisia, ua tupu ilunga le vai o le tala le lei. O le lona tolu. Fe me o le fe au a angelu lona tolu. O le vai tafe le ua ngata le sulu ngā titi, ua tupu a ilunga. Ngata le sulu ngā titi. Mai leo le fe au ale, a ngeru lona tolu. O na muri atu ai lea i a te ila ua o lona to tolu a ngelu. Ua whape atu ma le leo tele. Ai se tasi e ifo le manfe ai ma lona whaatangata. Ma talia le whailonga i lona muaulu, po lona lima. E inu lava ia i le waina o le to sa o le atua, wali lingi na atu, e le suia, e le ipu o lona to sa, e pua ngātia fo ia i le afi, ma le teio, i luma o le tamai mamoe.
Ua tupu nei lunga le vai. Ua o i turi vai. Ua o i suru ngā titi. Ua uma tapu vai, uma turi vai, ai ua o i suru ngā titi le tupu o le vai. O le tupu fo le nā, ma le anu i lunga o le tala le lei. Whamairea, o le manu ai, ia na o tātou tau silefia le SISDAC, o le pule lea a Roma pope, ma le tuu whatasinga o lotu whatasi ma malo, lotu protestano uma, tuu whatasi, la ua iai Samoa, ua iai le presidente, o le tuu whatasinga o lotu. Tuu whatasi ai ia lotu, protestano uma, ua whela unga ai, ma whea si ai, ma ua whai tonu whatasi. O le whatangata le na, o le manu ai. Ma le Faafeiloaiga, o le aso sā, o le Faafeiloaiga le na ale pope, o ia na ia suia le Sapati aso fitu le vai aso, i le aso muamua, o le vai aso. Whaafonga le taimile nei. Ua sau TV, sau le tioma, ua tala noa tangata, ia manuia le Sapati a tae au, a o le aso sā. Ai te fiu e su e tu tonu le tuspa ia, e iai si Sapati aso sā le ai, na o le Sapati aso fitu, paule o le aso le vai aso, na whaingoa e Jesu Keriso, whaingoa e le tua, le aso fitu o le vai aso, o le Sapati, tu la fono e wha le tua, e soto e lua sefulu an whai poe valu e o le sumatasi. Te mai e mana tua le aso Sapati, e te wha pa ia ina, o aso e ono tenga lue ai, a o le aso fitu, o le Sapati lea, ia Jehova loa tua. A o le vai lea le tala le lei le watafe mai. O le wha manatu mai le matau mai le lalolangi. O le manu ai, na suia le Sapati, o le pule, a le Roma pope, na suia le Sapati aso fitu, i le aso sa po le urua yaso. Mai lea, wa ia to e fuatia se afe o kupita, wa avea ma vaitafe o te toe, o te le to e mawhai, o nasa, a wa loloto le vai, o le vai auai, o le vaitafe e le mawhai, o nasa. Sile, o le si tu o le vaenga le ron tolu o le tala le lei. E fia su e le fionga pa ia le tua. Se aure a angelu lon tolu. A o la loifo o le si tu o le vai. E te fia su e le fionga pa ia le tua. So i fua mo lona ile, se au lona lua so i fua so langa te talo. O lona tolu. E te fia su e le fionga pa ia le tua. E te manino mai malamala mai upo le valoanga. Mauai le malosi. E oli, male fia. Lona fa, o le fe au, ale angelu lona fa. Fa mai ua toe fuatia le isi afe kupita. Ona tupu leo le vai ilunga, ua le mawhaina toe asa, toe sa vali ai. Ae ua au, o le fe au na le angelu lona fa. Fa mai ale, vaenga le situ, ua ofu ia Keriso. Roma e su toru an fai suma le fa. Fa mai ua ofu i lato ia Keriso. Ua tangata atoa. Ua ufitia atoa le vai. Ua ele puipuinga o le tala le lei. Ua whaatala le lei ina tangata atoa. Ua ofu ia Jesu Keriso. Ua whaafowina mea uma. Ua mavaele o langa tuai. Ae ua soifua se soifua ngafou. Ua whaafowina mea uma. Fa meile angelu le alona fa. Ua mavae ia mea ona o loa atu lea. O le angelu o loa luifo le langi. Ua ia te ia le pule sili. Ua malama fo i le lalolangi. I lona pupula. Le angelu la le lona fa. E le ese sana fe au o sau maia. Ae ua sau ma le pule sili.
le mana o le atua. O le power. Le anganga pa ia o le atua. O le saula le angelu le mana lea. E toe wha popo i angelu ia e to tolu. Le wheau. Le malosi. E au mai e le wheau. Wha popo le angelu mua. Wha malosia ia le alangaina. Ia soifua matatau. Lua. Tau atu. Le ola i mea wha pau. Alu ese me fa pau ai soifua ngata talo lona tolu o le urua iaso o le fa mau Fai-Lauga ale pope po satan a mai le ia fia e sue i le afionga pa ia le tua ma lona fa o le angelu le ua sau mai le langi ua sau ma le power sau ma le malosi, ua whao popo le malosi. Mai rea, ua matua alanga fo i o ia, ma le leo tele. E le vai, e le leo laititi, ae matua alanga. O le ata o le vai tafe, o le tala le leia le atua e tafe, o lona winga, e alu a le tala le lei, e ta lai le tala le lei, e le tō le tala le lei, e le tau fia, ae tā lai le tala le lei. Ua outo e fo i whaauta, o la au e tere lava i le au vai, o le vai tafe, o i le tasi tū, ma le isi tū, whai pue varu. O na whai mai lea o ia i hate au, e tafea tu ia vai i le itu i se sae. Ma tafe ifo, i le lau ele ma forfola, le toafa, ma o i le sami, a o atu le sami, o na whaamanga loina ailea, o le suasami. Ta whema ia i lunga le malu, sau le toafa, se ia o ina pa i atu, i le sami. O le sami lea, o lo mai, o lo tau mai, e tusipa ia Faapitoa, o le sami mate. O le sami mate. E le mawhaina o la i se mea. O le masima, o ona, po le alava le la po o le tangata tulou, ai a whai e watu e ta ele le sami mate, e le mawhaina maangoto i lalo, le mawhaina maangoto, e upe upea, ona o le maalosi o le masima, e le ola i se fingota, e se mea fetolofi e le ola, se la au i ta whatafa e le ai, ai sea, o le maalosi o ona o le masima. Ai fe mai le whamatalanga i le vai tafe lea, ua tafe mai lawe le malu tafe atu se ia o lawe no atu lea, i le sami mate. Fe mai lea, o na faa maangalo ina ai lea, o le sua sami, maangalo. Fai upo Sefulu, e tutu ai foi e faiva, e pau mai ENOKATI, e o i ENOKATI, e fai ma mea e fofola ai upenga. Ona ia foi, e winga ese, e pei o ia o le sami tele, e matua tele lava. Ua whamatala mai le, tusio EGELU, le sami mate lea, ma le sami ona lea, ta fe mai ale vai mai lunga le malu. Vaenga mua o le tala le lei, vaenga e lua tolu ma le faa, se i ina ta fe atu le sami mate. Ma whape na o na maangalo e li suasami. Wa leo toe ona, wa pe le toe yeise masima. Ai wa vaia wa tu ai tangata faiva. Ma la to penga. Ma whape na o na whangongota esa wa ola ia. Wa ola i ngota. Ona ona o le suasami, o le suavai, o le vai tafe le na tafe mai man. SISDAC, o le toafa ma mea ola i e fetolofi ai, e le o se toafa, lai winga na iai, lai winga le tangata. Tangata ua pei o le toafa lo na olanga. Wa le ai se mea le lei e ola ai. A e fai tau lea, i le Facebook, i le mea leo lo tupu mai nei Samoa. Fai tau atu ai, SISDAC, o te fai atu, o Samoa fa mai ua hao le tala le lei. Wai loa e Samoa le tua.
o malu e tele i to tonu anu. Ai e faitau atu iai i ngā ngana tangata e whaasauilunga le Facebook, e whaia ngā i ala tau taitai, e whaia ngā i e tai ulu, e whaia i la tau o iere mamalu, e whai i e mātua, ioe, wa o a i e tau o au auna le atua, ua whai i eire le mi ngao o tangata i lunga o Facebook, ma upu sili na matanga, ma upu leanga, wa lato lafo iai. Mena, whai mai ele o le fionga pa ia le tua, ia whapena matua alanga le o tele, ia soifua matatau, mau ese ma mea whapaupau, ola soifua ngatatalo, soifua whaitau le fionga pa ia le tua, ma nino ma malamalamai, o le sami mate, e pei o le tangata, wa na o mea o ona, e tupu mai i lona soifua ma le olanga. Ai o le taimi lava na pa ia i le tala le leia le atua mai e tali aina le whaotanga i Jesu Keriso. Wa avea matangata e tupu mai ua ola. Wa mavae me tuai. Ai ua whaafouina me uma. Pa ia tu i le sami mate. Le latu o le vai. Mwhapena ana wa ie ua tutu tangata. Ua ola ia. O loo whaatatau lea i le tangata. Malona winga pei o le sami mate. Ai ua ola. Taruai le tala le lei. O ENOKATI. Ua tau mai i fo ima ENOKATI. O ENOKATI o le ingo le vao leo lo i ele ana. Le na moe ai saulo. Ai latu tavita, lai ai tavita ele muri o le ana. Ia na whapena re antula i mai tavita ma ona tangata. Ma whai atu loa i ai fasioti. Tango lo e fasioti utu mai ele tua. Whai upa Sefulu. O le moamua SAMUELU e lua Sefulufa. Whaauta o le aso nei wa e silafia e ou lava fufonga. O le wala au lea tavita i a Saulo. Na tuina mai oe e Jehova i le aso nei i lo lima, i le ana. Na fai mai fo i le tasi o te fasioti i a te oe. A ua o alofa i a te oe maa ufai atu. O te le faa o lo lima i lo wali. A ua o le faa uina e Jehova o ia. Na tulai mai fai mai ia tangata tavita e tavita. Fasilo o tu mai ele atua i a te oe. A tua tu tavita. Ua muti vale lo na alofa i lo nari. O na tango lore ua sisele le pitofu. O le sisele le na le pitofu. A fai mai le fionga pa i ale atua. Ua tuia lo na loto. Ua tu mavava i atu i a Saulo. Ua tupu lo na alofa i a Saulo. Wana le iloa le leangaina o ia e Saulo. Wana le iloa. Aisea, wa tupu lo na alofa. Ona wha maa ngalo ai lea e tavita i a Saulo. Nā leo wa whai mai aua ne i o lo lima. I le ua wha uina e Jehova. SISDAC, e fia nisi, o ia nisi o whai mōwhiri. O ia se tasi o e itama e re fia iai. O ia se tasi ua umala awha foi ane tau sanga e re mwhaina e wha maangalo ina. Pa i le tala le lei. I ENOKATI. O ina sa whapena na mauai le loto whamangalo o tavita. Ma ia whamangalo ina Saulo. Le tupu alo ia taula malama. Ma ia tuli ia tavita. Ina ia whatioti. Tumu i le alofa. O le ata lea ua mai. Le tangata e pa i eri tala le leia le tua. E tumu i le alofa. E le whatua o ia. Tumu i le alofa. Fe maia, Paulo,
I le kolose tolu ala fai pasuma le lua i o tau ofu i le alofa muti vale. Ofu i le alofa muti vale. Ai le ngate lea o le loto whaamangalo. Fai meile ke nese le tolu fai pasfulu i Faafeiloaiga a Iakopo malona uso e sau. Mo tele tausanga o sola Iakopo. Wa ia ave manuia. Ai na ua sauto e Faafeiloai malona uso. Fai mei ua feasongi. Ua fetangisi. Tangi le si de ua o reisi. Se ia o ina whapea atu le upua Iakopo. Mei ona tali atu leo Iakopo. Aua lava. A whaia te alofa mai a tau. Ia e talia mai lava lau me alofa. A waole nei. Ua oilo atu o fufonga. E Pese i. Ua oilo atu fufonga. O le atua. Ma ua e fina ngano. Malie. Mai. Ia tea. SISDAC. E se le maana ia mo le loto wha maangalo. E fōringa i le atua. Fe mei Iakopo. E sau. Ua oulo atu i o fufonga. Ua Pese i. O fufonga o le atua. O le tangata e iai le loto wha maangalo. E hatangia mai ai ona fufonga. O fufonga o le atua. Fofonga o le alii whaola. Ai o le tangata e ita, o le tangata e taulamalama, o le tangata o lo ta ofi pelo na le fia ma failesi mo na fili. E atangia mai o fofonga ma o uforinga. Foringa o satani. O le ta ua leo le vaitafe. Le vai o le tala le leina tafe mai to tono le manmanu. E whapenana pai mai lo fina ngalo ma lo loto. E suia ai le tangata. A veo le tangata e alofa. Pele lei peleanga. A vea ai tatou e wha ngalo. I se mea matu ia. Maua ai leo le ori. Male fia. E skelu e whaasuma le fitu. Aron whai upasuma le lua. O le au vai o le vaitafe. I le tu ma le tu. E tu tupu ai la au uma e aina. E le mamae o la tau lau. E le uma lava o la tau fua. Taitasi le masina malona fuata. Awa e tafe atu o la tau vai ai le maru. E fai foi o la tau fua ma mea e ai. Ma o la tau lau e fai ma vai la au. Ole fai unga le na. Ole vai le na tafe mai to tonu o le malmal. Lea na savali ai ia eskiel. Mua e ngata i tapu vai. Le tala le leia le tua ia e matau i le tua o mai le tu aso. O le whamsidonga. O sustai polo inga matula fono le tua. Lua. Ave ese mea whapaupau. Urua i aso. E leo ta ua te tono i le tuspaia. Se tapua inga e tausi le urua i aso. E fai lea ma Sapati. Na o le aso fitu. O le vai aso. Fai lea o le Sapati. A Aoga lo tātou atua. Tolu. E tō anga e sue le fionga pa ia le atua. Ma e si la fia ma uloa ai. O le Faafeiloga o le manufeai. O lona urua i aso. Ma lona wha, wa ofu i ake riso. Wa fuatia ina, leisi afe kupita. O tupu i lunga le vai. Wa le mawhai na asa, ai wa awai. Le hatare na ofu i a Yesu Keriso. Tangata fau. Vaenga uma ia o le tala le lei. E uia ma whaia le tangata. O na ato ato ailea o le whaarutanga Yesu Keriso. E le ngata i o le tala le lei mua. Ai wha solo mai lava le lua tolu fte i o le wha. O na vea lea o tātou.
o le tangata fou. Tangata fou I luma o le tua. Tangata mamaha. Wa mawai tangata ili lea ma le tangata palapala. Ai o le tangata e tumu I le loto whamangalo. Ai whamai leo la fionga pa ia le tua whamai eskeru. O na toi whaafo ia leo ia lea. I le vai lena na sawai. Tafe mai. Ma savali mai ai. Toi whaafo ia tu leo. Ia vai atu iau vai. Wa tupu mai ai la au. O le tuafa sa le ola I se mea. Ai tafe mai ere vai ai vai atu. Wa tupu mai ai la au. Ma fua tere mai. Fua mai. O le ata le nao le tangata ua iei li tala li lei. Ma faolaina li tala li lei. E fua mai. E fua mai lo na olanga. E fua mai fua le lei. E leto e fai me leanga I le si tangata. E leto e lau vavale I le si tangata. Ai fua mai, I fua le lei. E iei fo ilo nata o le whaaringa lea, I le ola e whaavavau, whaaringa e rua surulua, aron whai mua e o whai puelua. O I le moa o lona ala tele, mai tū taitasi o le vaitafe, le la au o le ola. O lo fua mai I fuata e Sefulu ma le lua, e taitasi le masina, ma fua mai ai, lona fuata. O lau fo'i o le la au, e whaamalo ai, no. Tu sale lei a le whaaringa. Ma le whai upo Sefulu ma le lua, le tusi o AGELU e whaasu ma le fitu. E whai lau o le la au, e whaamalo ai, o se whai la au, e ola ai, e suia ai, whapena o na whaonga o mai o le tino. Wa malolo, wa le ngata ina malolo mai le tangata. Malolo le anganga. Malolo le tino. Wa malolo I me uma. Wa ola I me uma. Le vai o le tala le lei. E tafe mai ki tonu. O le malumalu. E skielu e whaasfuru ma le fitu anu whai paiva. O mea ola uma foi, e fetolofi I mea uma, e o I aire vai tafe, e ola ia. E ola. Le ata o le ola e whaavavau. O lo e soifua mo ola, Feoai. Peitai, o lo tātau sinio, mo le ola e whaavavau. Faafefea na tā maua. Tā te maua I a Iesu Keriso malanga tala le lei. Wa na o Iesu e totasi, e whaaola I nai. O Iesu, malanga tala le lei, e whaamama I nai I tā ua. Whaamama. Suia ai di tangata. Wa leo to e lea. Wa leo to e whai mea e inosia. Leanga I luma o le atua. Ai o tangata ua ola. Wa oa e samimate. Wa maa ngalo. Ioe. Loto wha maa ngalo. E tumu I le alofa. O mea uma sa whapea ona leanga. Ma lele lei. Ai ua le lei mea uma. O mea sa le ola aise. Tangata. Sa le ola aise me le lei. Ua tumu I me le lei. Ma ua fua mai. Ua fua mai mai lea. E ola I fo I mea uma. E o atu I ai. Le vai. E o ai le sami. Ola. Ola ai le oia. Le ata o oe. Mahau. O le ale maua lalo o le soifuanga e te soifua mau ola ai. O le ale maua lalo o le olanga o le tangata. O le ale fai mea ino sia o le tangata I luma o le atua. Ai a o na pa I aire tala le lei o Iesu Keriso. Sauni ai lo soifua mo lo ola. Ta pena ai lo soifua mo lo ola. Ta pena mfa mabai na ita ua. Sauni ai ta ua mo langi. Ma le ola e whaavavau. O le tala le lei a le atua. Wana o Iesu Keriso e whaaola I nai I tā ua. Vai o le whaoltanga. E tupu mai ma I le whata Faitaulanga.
Ma tafe mai ai fafo i le malu. Ma tafe atu i le lalolani. O le ata o le tala le lei o le atua. E tala ina i le lalolani. E sauni ai tangata uma. Tamati na ma le whanau i le langi ma le ola e whaavavau. Lau whaia le tatalo. Faafeailo mātou atua. Vi ia lo suafa, faafeailo walofa, faafeailo wanga le lei. Le ri e ua e whaamanatu ma e whaailoa ia i mātou le upumoni ma le tala le lei o lau fio. E ao na mātou talia atoa. E whaatala le lei ina ai masuia ai o mātou tangata vai lava. Sauni ai mātou le langi ma le ola e whaavau. Whaamanuia i lau ngā luenga ao. Lau au na taitai ao Pastawili Jana Masfanau. Iai lo wangari lei whaamanuia le komiti mana i o lātou ainga. Au na lau a fio i so seitu. Iai lo wangari lei. Whaamanuia lava oelo mātou atua ao mātou iai tami ui ngā ma le whaingata. Ia soa ni mai lau a fio. Iai mātou lau whanau. Ia vi ia lo suafa e whaavavau lava Iesu. Amen.
Pei tula whautoni ale auina o tātou Sefuluai ma Taulaga. Pei whaua le tangata mea le atua, a o tou whaua o mea. A o tou whai mai, nia e au mea ua mātou whaua. O tou whaua mea Sefuluai au tou mea umalava a toa ma Taulaga. Ua matua whawhanuina o tou ole nuu umalava, a wā ua o tou whaua o mea. Fale tu ai mea, ina ai mea ai lo fale. Ma iau tau mai a te au le nei mea, ua Faitala mai ai ovo au. Pe o te leto inga puno langi mo o tau, ma sa atu le manuia mo o tau, ina se ia sili o te. Whaia le tātou tara. Lo mātou ta mai pa iae lo fio mai le langi. Ia vi ia lava lau o fio i lo walofa ma lo wanga le lei. I le mālosi na e foa i lo nuu e ngalue ai. Ma o lātou sa ili ai le tamau a inga ma le oa le ali ia le nāwa yaso. Sa e whamanuia i o lātou a ao mo mātou lima. I le nei tai au lo Sapati o mātou o mai, o mātou toi ofo i nātu o Taulaga ma Sefuluai. Sefuluai i le ali ia o le whiangainga ma lau o fio.
ma le taulanga e Faafeiloaiga lo mātou alolofa ia te oe. O na mātou ole lea ma wala au, ia e lofa ma e whaapaia whamanuia i nei Sefuluai ma taulanga. A wā le whaungaina mō lau whi au ma lau ngā luenga le li. Whamanuia le li i lo nuu, na o lātou foai ma o lātou tauauina o Sefuluai ma taulanga. I lo lava suafa Jesu Keriso o mātou ole ma wala au atuai nei. Amen. Tātou te talo. Lo mātou tamae le o fio mai le langi.
Whawhitai lo walofa mlo wanga lelei. Wa mātua liam ni o mai nei tae au fōlo Sapati i le manuia mai a te oe. Le nei tae au ta maela mātua sau ni whaalongo i lo whingara le mai la ua fionga pa ia. Anganga sae fio mai. Ta tala ina le whaafonga lau whanau so sta whao lau langi. Ne whaina mātua manino lau upfolo fola nei tae au. Sau ni i mātua le whaamoe moe le aso pe a ea fio mai. Whamnili i nei tae au. Ai mese le folfoleina lau a fionga. Pa i mei lau ono vai me le whaatau waa. Wana se fuefo ele youluma. Le ie whangale mana lau a fio. Ine manino lau upu mo i mātou nei tae au. Ia vi ia ilo suafa Yesu. Ia vi ia lava oe whaavavau e whaavavau lava. Amene. Olo ia i le whaaupunga e se le tāua o wa ia i lunga. O awala whaatele vave i le aso. Whai mai le whaaupunga. Sa moa ala mai. E aliali mai le whamtalanga o lova aia. E fōlingu mai o se whafangu. Po se lapta inga. Sa moa ala mai. Pitai o ia mea. O lotu si e tangata matu te tono o ia a wala whaatele vave. Lea lo tātou ai lea aso ma le aso. Peitai, o lo iele whawhangua le tua mo oe mau le aso. Ma o lea whawhangua le tua, o iele tuina i awala whapeno iele aso. Ai o le whawhangua le tua, o ia tuina te tono o lantus pa ia. O le awhionga le tua. Ma o le na whawhangu, e leo se whawhangu e fau ia te oe. O le whawhangu na amata mai le whengeng tuai se i whaasolo mai ai mo i tātou. Le whamaita i vita o lau a fionga o le sulu i o vai ma le malamalama i o wala. Ma o le whawhangu le na amata mai le whengeng tuai. Whaasolo mai ai le o na pō noa. Se lau lusu tau sanga na alanga i noa. O le whawhangu na le tūle nā laro langi tuai. Peitai. Ina wa uma le teimi ato whaina le tua, whamaila fionga le tua, e nā to o valu la to uentalia ma whaola nai. Se yo in whaasolo mai pēr le nā whawhangua le tua, le teimi o so toma makumoro, whamaila fionga le tua, e nā o lota manana whanau na whaola ina. E whape nā le ka le sia le tua, ma so se tasi lo whaafonga mai lo leo nei tai au, wa ye nei le whawhangu le tua mo oe mahau. Ma le whawhangu le tua mo so se tangata, so se lanu, so se ngangana, so se atunu, aisea, o le fina ngalo le tua, ina e whawhangu lana whanau, wa lata mai le aso e a fio mai ai Yesu ke riso. Ono whaotu inera le whiau nei tai ao le Sapati pa ia le atua, wa whaotu i se autua whapenei, o le whawhangua le atua i lana whanau, i ala mai. O lona lua, ma ia i loa e pa ia le atua. O nei wo i le whawhangua le atua, e whoring mai o le whawhangu i ni a tātou wala mai. I tātou i loa mea o tūlai mai le aso. Whawhonga le mau o whautu i nei le whiau le nei tai au le Sapati pa ia le atua, Roma mta Pese fulmal tolo no Pese fulmal tasi. Ia whapea foi. Ina ua tātou i lono pō. Wōle tū pō e ala ie na mamoe. Nono inga e aliani mai whamtalanga le apostolo. O le whawhangu le tua ia te oe mau o e o loo mamoe. Aisea, umanao le tu e whawhangu ia te tātou walata mai le aso ia fia mai a Yesu Keriso. Mai le whamtalanga la fionga le tua, ua o le tu pō ea, e ala ie na mamoe. Nono inga, o le whawhangu le tua le o sau. O le whawhangu le tua mo oe maa, uni i tātou wala mai. Whawhonga le whamtalanga la fionga le tua tusio ngā luenga mta o pesu lua le poe fitu. O le tala ia pe teru. Whawhonga ia e le poe fitu. Whauta foi. O le angelu le li ua tū mai,
ua papula mai fo i le malamalama i le fale, wana taia pe te ilo nei tū, ma fafangu ia te ia ua whape atu, i nātu ia ilunga, ia ave, ia vave, ona pā ui folea o mai a mea i ona lima. Whai maile whamitelanga tūs pa ia pa e whaitau runga atu. Whai maile a whionga le tua, olo o moe pe teu i le vāo tangata tau e to o luolanuinga, o tangata wha upenga ina, o fita fita. Ai whai mai walata usai saia pe teu i mai a mea. Aina si la fia le tua o lana au no pe teu, whai mai la whionga le tua, a wina mai le tua o lana angelu, ea e whafangu ia pe teu. Mai whape nāla mana ongo le tu nei tai au, o le fina ngalo le tua, ia whafangu ia te oi mau, whafangu ia i tātou, ia popolo tātou mata, ia tātou lome o tu lai mai le so, whafonga na ia whamatala pe le tu mai tātou, toi fo tuisin tātou whaitau ina, tuisi au tūru tātou launga. Whamaia, ia whapea fo ino tātou ilono po, no po, ua o oli tu po, e ala iena mamoe. Aisea, whaafonga le upo le tua, a wā walata lata neia te i tātou lea, le ola sa mamao, ino tātou wai whaatua tua. Lono winga, oi nei o manao le apostolo, e whamatala i tātou, le ola e whaavavau, whai mai sa mamao. Ai talu ai whai mai la whionga le tua, a wā walata lata neia te i tātou lea, le ola sa mamao ino tātou wai whaatua tua. Nono, oi nei whamatala mai le whionga le tua, mafu anana whamele tua, ia tātou wala mai. Ia tātou wala mai, o le whawhangula le tua mo i tātou le kalesia, pa o whea se mo e whaafonga mai leo nei tai au. O le whawhangu le tua mo oi mau, ia tātou wala mai, aisea. Pai mai la apostolo, a wā walata lata neia te i tātou lea, le ola sa mamao ino tātou wai whaatua tua. Tai au ni te mana o se e toi te pai tua. Pe mata o lea le umi, pe fia tau sanga, talo na vea oe mata ngata o le tua. Pe lea le umi tano vea oe mata li o le tua mafa fino le tua. Le aso na e talia su ke riso e vea mo wali i mo whaola. Ma e filifilia i la fwai mea oma laulangi, a he talia su ke riso e vea oia mo whaola. Malua si whea ngainga i male tu e ala le vai le papati songa. Malua sawa vali whaatase ma Yesu o maunga o vanu. A leo tatu o mai nei i le whaewina o le nei pā neta o tatu iai. O na au mai e tu ora na whafangu mo oi mau. O lana na whafangu, whai mai la apostolo, wo o le tu po e ala iena mamoe. Aisea, a wawalata lata neia te i tātou lea, le ola le sa mamao. Nanu wingo le ola sa mamao, a wale walata mai e tātou. Ona au mai le tu le wheau mo i tātou, ni tai au le kalesia, po le a inga le tua, ia tātou wala mai. Aisea, a walata lata neia te i tātou lea, le ola sa mamao. O le tāhula le wheau mo i tātou ni tai au. Ma o le sini le whaamoe moe le kalesia le tua, ia tātou iai le langi, i le ola e whawau. Pētai, e iai lātou e te ua, le au whaatua tua, whaafong tātou e whamatala le tua. Le tusi o e pelum tābe sumatasi whape Sefuluai le tolu, whaafonga na oti lātou nei umalawa o whaatua tua. Ai whai mai, ele i maua mena na fola ina. Tā ua le vaianga le whamatelanga le apostolo mai, a ua i loa ai e i lātou ai mamao. Na mauti noa foi, ma lātou ta lia ma le fia. Nono inga, e iai lātou lau whaatua tua lau pateriaka. O en lātou whaalongo ma lau ta lia le upumonia le atua. Ma lātou whaatalitali i le whaamanianga le atua, po le mea na forfolaina mai, ai whai maltus pa ia. Na oti lātou o whaatua tua lava. Na lātou i loa, ai whai mai ala whionga le tua, e mamao.
A me sino na tāua nei se whamtalanga la fionga le tua. Ai whai mai le whamtalanga. Na lātou ai mamao. Na mauti noa foi. Ma lātou talia malea. Talia male fia ma lātou tau tina mai. O tangata ese i lātou. Mau i le lalolangi. Nono inga. O tangata sa lātou whaatalitali. Sa lātou whaatalitali. I le ola e whaavavau. Ai whai mai la fionga le tua. Ua oti lava i lātou. Po ua mamoe le tunga mau. Ai le i mau le mea na wholofoleina mai. A me sinan tā ua whai mai la apostolo. A ua iloa i lātou ai mamau. Ai na lātou mauti no foi. Ai na lātou talia malea. Talia male fia. Nonui, o i nei leo mai le tua le whi amoi tātou. Faafetai le tua i lau teimi ma lau teimi. Leo tātou e whai mai la apostolo moi tātou. I e tātou wala mai. Aisia, wole tū poe ale e na mamoe. A wala talata nei ate i tātou. Le ola sa mamao. Ino tātou wa i whātua. O le aule mnau le tua. E whamamafa mo oi mautai au nei le kalesia. Wa tātou e le unga o whainga mea. Le whamai la apostolo wa iai tātou lea. Wala talata nei ai tātou le ola le sa mamao. Nori o mana o mia tātou le tua. I tātou sauni. I tātou wala mai. Whafonga e whamatala pe le tua mo i tātou mo molpe te ue whaa poe fitu. Mailo le apostolo mo i tātou nei tai au. A uala ta mai le ngata anga o mea umalawa. O le nā ia whaauta utai ma ia mātala o tau malea. Male tatalo. Nono inga. O leo ora o mai le apostolo mo i tātou le whaau. Whamai a uala ta mai le ngata anga o mea umalawa. Nono inga. O leo tātou nele si ue wha moe. O tātou i le ongol pā neta nei. O mana o mia le tūna na whanau. O se tafo laulangi. Ni e tātou wala mai. I e tātou sauni. Whamai la apostolo mo i tātou nei taio. A uala ta mailinga ta ango mea umalawa. O le nā ia whaauta utai outou. Ma ia mātala outou ma le tatalo. E iei teimi tātou te ala mai. E tanga te ala mai tau ai ala vale. Ai mana o le tu e mo i tātou. Aua tātou te ala mai e tātou te ala vale. Tātou te leilore teimi. Tātou leilore tu waso o tātou iai. Alpa mala apostol. A ia tātou whaauta uta. Ma ia tātou mātala. Nono i mana onga le tumonan whanau le so. Ia tātou mātala. Ia tātou whautauta i tātou me whai. Aisia, leanga o tātou ia teimi o le unga. O tātou la talata i le ola le sama mauni o tātou wai whātua. Nā mai le tō le wheau mo i tātou le ka le sir tai au nei. Po wheo e whaafonga i leo nei tai au. Ai mai so tātou so asamo so se tasi lo mo whai ono si le sila mai ma whaafonga nei tai leo nei sapati. O le mana onga le ato mo i tātou. Ia e ala mai. Ia tātou sauni. Ia tātou whautauta. Ma ia tātou māta ala. Male ta talo. O ia tātou le au penga o mai le ato mo i tātou. Tātou te tatalo ai. Mau e le tātou mālosi. E mafuta i mai le atua. Ma tala noa i le atua. Ai whetalai mai le atua. Whafonga i tātou ia i nei le luka lale mta ablu suma lua. Alofi vai tō suma tasi ma tō suma le lua. Au tātou ia i le unga o whainga mea le kalesia. O tātou i le unga pen whamatala mai le apostolo mo i tātou. E ia ili mea sa tani o ia whaia mo i tātou. Ina ia vai tātou. Ia whātou i lalo tātou. Ne aule o tātou maua le sinyo le wha moe. O le langi ma le ola e whaavavau. A o whai le talo inga la Yesu ma Peteru po Simona. Whai mai pa tōsu mantasi. Wa Faitala i atu le li Simonai. Whaauta. Ua mana o tele sa tani i ate outou. Ia lulu i ate outou. Pei o le saito. Ai mai tau e nei whamitalanga le a Yesu i a Simona. Whaaluon ta o le upo le Yesu outou. Aisia, whai mai le upo Yesu i a Simonai. Ua mana o tele satani i ate outou. Lari me whai satani.
ia lulu ia te outou pei o le saito. Nono wing, a iesa o penga sina malosia sa tani, lea ua saunia e mato e oso whaia le kalesia. E oso whaia tangata i te otasi, manao sa tani e lulu ia te oe. Manao sa tani e lulu ia te tātou. Aisia, ni e tātou vai, ma tātou ese ma lupu monia le atua. Ai whaafonga lupo Yesu ia Simona nei tai au. Wa ipu le tosu malua. Ma le upo Yesu, a ua o whaatonga mo oe, aisia, ina ni ima vai lo whaatua tua. A oe fo i Simona, pe a li ua mai oe, ona e whaamalosi i lo uso. O le tāua le vaianga leu tātou pai mai ai le ka le sia ni tai au. Sa te taun whape mai Yesu, ua o whaatonga mo o tau. A le upo Yesu ia Simona, a ua o whaatonga mo oe Simona. Nona winga, o nei mai le whe au mo i tātou nei tai au. E sau sa tani, e le lulu whaatasi le ka le sia sa tani. E sau sa tani an awala mana mai lei, e lulu le tangata te to tasi. Aisia, o le mana ongo sa tani, ia e pa o mai e vai mai e oti. Ai whai mai lupo Yesu ia Simona, a ua o whaatonga mo oe. Nunuinga, o le whe au leo mai le atua mo i tātou, e le lulu to whaatasi tātou Yesu. Mafuanga na te vaile ka le sia ni tae ao Sapati pa i o le atua. Te awe atu ua mou atu lea. Te vai atu ua nimo atu lea. Te vai atu ua vai atu lea. Aisia, e ngalo te ngata, o lai lulu i e satani. O lai lulu i e ti Apollo. Ai, whaafitai a Yesu, whamaido po Yesu. Simona, e ui lawe ua mana o tele satani a te outou. Ia lulu ia te outou peo le seito. A wau whaatonga mo oe Simona. Ma o le upu na Yesu mo i tātou nei tai au le ka le sia. Po fesa mo e whaafonga mo nei tai au. O tau tino Yesu ia Simona. Wa o whaatonga mo oe i nei mawai lo whaatuatua. Ma fuangana nei tai au o tātou bo o mai e nei Sapati. Tele me mana satane lulu ai oe, lulu tātou, lulu lea. Ai le mawhai aisia, o lo tā ofi e Yesu lo whaatuatua. O lo tā ofi e Yesu lo moe a te ia. Whai mai lo po Yesu, ne i mawai lo whaatuatua a o oe foi. Pe ali ua mai oe, Simona. Ona e whaamalosi e le i oso. Ma o le whe au nā le ka le sia, le whanau le tū nei taia mo i tātou. O le mana ongolau le tū mo i tātou le ka le sia. Ia tātou soi fua ise o langa li ua. Tele tangata le ka le sia, tele tangata lotu, fia tau sanga o lotu, ai lotu le li ua. E lotu a e tuwai le o langa. O le soi fuanga nei laulangi, o lai soi fua e mai le so. A umai le tū le whe au mo i tātou nei tāiau, i tātou soi fua, i soi fuanga li ua. Ia oti le tangata tuwai. Ai tula i mai le tangata fou mo Yesu. Whamari po Yesu ia Simona. A oe Simona pe a li ua mai oe, ona e whaamalosi e leo i oso. Maole mana onga le tumo lan whanau le so le kalesia. Au tātu i lei unga o whainga mea, o tātu lei unga o le teimi whaai o tātu iai. O mana onga le tua, ina ia tātu li ua, a veo tātu tangata whamalosi. Whamalosi leisi, whamalosi leisi tasi le tasi. Aisia ua uma le teimi. Ua uma le teimi. Lefa mai la apostolo Peteru. A wala tamale ngata anga mea umalawa. O lei tātua, ia tātou whauta utai. Ma ia tātou mata hala. Ma le te talo. Le kalesia. Au ni iwa le te talo. O tuli vai. Te tangia i le atua. O tātou tuli vai. E te saa i atua i le atua. O tuli vai tātou te manu malo ai.
whafonga le upo perfecto Jeremia. E Roma la le e sfultolu. Lo tātou e whamatara la apostolo vangata ole. Whai mailo le apostolo. Le kalesia, ia tātou sawa vali ma le matango fie tusa le au. Au le po ula ma le o nā. Au le feita anga ma le mata itu. Au le fe misai ma le mataua. Lonui, o i nei mana o le tua lana whanau, ia taun tātou sawa vali ma le matango fie, sa vali se o langa mamā, sa vali ma se o langa e Faapeiaina, tusa i le au. O mai le apostolo le fofomo i tātou le kalesia. O mai le tua le fofomo i tātou, ina i whain tātou sawa vali ai malea, ma le matango fia. O le man ongala le tua mo le kalesia, o le tauna o le Faapeiaina le kalesia. I ora le kalesia o langa mamā, i whamamaina le kalesia. Aisia, a wala talate nei tātou, i le ola le sa mamao. O le amna le tu e whamanatu mai atu e mau tai au nei. Wa le se teimi, wa omana teimi. Au mana o le tua mo i tātou, i sawa vali le kalesia, i sawa vali mamā. I sawa vali le o langa Faapeiaina. I sawa vali i le ola tu e futa ina. Whai mai o le apostolo, au o le po ula, ma le ona. Au o le whaitaanga, ma le mata itu. Au o le whemisai, ma le mataua. Ea, o vaenga, e ono vaenga i whamatama le apostolo. O mei e whai le po ngisa. O mei e whai le po uliuli. A oe mau, whai mai le tua, i tātou sawa vali malea, sawa vali ma le matango fie. Nono inga, o le mana ongo le tua mo lana whanau le kalesia. I tātou sawa vali, i se o langa le ngata e matango fie, a se o langa e Faapeiaina, o se o langa e mamā. O mana ongo le tua mo tātou nei tai au le kalesia. A tātou nei Sapati pa io le tua. A umai le tua langa, o lana whafango mo tātou, o lana toi upo na lawe haia le tua mo i tātou, aisia, wala te tātou na umane teimi. E leo se me tau tau whamatale atu i le so, me o tula i mai le so, ve vesi laulangi, ve vesi mahalo, ve vesi aing, aisia, wa umane teimi. A o mau e tātou le wanoa, e mwhain tātou sa ile le atua, wha mai le atua, ia tātou sawa vali malea, sawa vali male matango whiona nuinga, o le mana ongona le tumo i tātou le kālesia, i tātou sawa vali i le olanga Faapeiaina. Le olanga ia whaamamaina tātou, ia fufuluina i tātou. O la se upo la fionga le tu nei taia. Whaafonde le mia le lusuma tolu, wha pelusuma le iwa se tau ia upo. Wha maila perfecta mo i tātou nei taia. E le peo le afi e ala upo. O loa feta laima ia Jehova. Sile fia le kālesia nei taia. E le so malosi. E le tātou malosi. E mawhai ona tātou ola i se o langa Faapeiaina. E whai tātou ola i se o langa e whamamaina. E le whai tātou mola malosi tātou te ola i se o langa mātango o fia si da whanga le atua. Paule me mama i tātou o le upo Jesu. Ea, whamaya Jesu. Whamai le profeta mo i tātou nei taio. E le pei o le afi ea la upo. La le upo le afionga le atua. O ai whetalai mai ai. Whamai olo o whetalai mai ai Jehova. E le ngata e le whai mai le afionga le atua. E le pei o le sa mala foi. E tui mamomo ai le papa. Nono inga. O nei whamatala mai mo i tātou. Po la le malo tātou o langa. Po la le leo tātou o langa. Pēo na pau i ei le upo le atua, whamaila la whionga le atua, e peo le afi. Ea, e fufulu ai, e susunu ai, e whamama ai. Ai le ngā te whamai, e peo le sa mala. Whamai nā te tui momo i nai le papa. E nisi temi o tātou o langa le aingo le atua, po le whanau le atua. Wa peo tātou loto, e peo se papa. E peo se ala, o se maa. O le whai le upo le atua na malepe. Al tai au nei whamai la whionga le atua. O le upo le atua e pei o le afi. O le afi e whaapa ia ina ai. O le afi e fufulu ai. O le afi e susunu ai.
e whaapea le samala e tui momo ai. Ma nuti le papa. Waia papa. Papa o tātou o langa tuai. Leo langa tuai o le ang sala. Ai mana le tu tai au ne le kalesia. Whaafonga le upo le tua. Le wha mai perfecta ni tai o le upo le tua e pe o le afi. O le afi e fufuru i nai tātou. O le afi e whaamamaha i tātou. Ma vei tātou o tangata o saunia i le langi le ola e whaavau. I le ngatai lea. Whaafon ngā ruenga le fitu whai pe tōsu fulma tōsu ma le lua. Ro si tia mai ei le ato o Mose, le aso na whaali le atu ia Mose, i le afi momo. Whai mai le whamtalanga whai pe fitu, ba vai whai tausanga e whanga fulu, o na whaali le ia te ia o le angelo le li i le afi momo. Le ngātu whai mai perfecta i mia, o le upo le atua, e pei o le afi. E fufulu ai, e whamama ai, e susunu ai lo langa tu ai. E pere sa mala e tui momo ai le papa. O whapena wha atu se o tātou. Alo tātou pai mai i le whamtalanga le afionga le atua. Whamau o whaali le atu ia Mose i le afi momo. Nono winga, e mana o le atua, e whaali mea ti tātou le pa ia o le atua. Ma le sisiri ese o le atua. Whafonga le whamai le afionga le atua, o ma vai fwoi tausanga e whanga fulu. Fast food tausanga. Mana tula tali a Mose, fasu tau sanga ia i kupito le maoto farao. Uma le fasu tau sanga avele tua i le vao mitiana leo maamoe ai. Ai fai mai nau uma lau ma vai le fasu tau sanga, leo no winga, ua varsfu tau sanga o Mose. Ai faali le tu ia Mose. Ai faafena faali le tu ia Mose. Fai mai na ia faali i le afi mumu. Nono winga, e manao le atua e whaali ia Mose le pa ia le atua. Mai whapena le tae au nei o Sapati le atua, le aingo le atua. Manao le atua se i whaali mai lona pa ia te oi mau. Lalan men tupu ia Mose, whaafonga i whamtalanga whapetosu matasi. O vai e Mose, o na ofoi lea i le mea ua vaia. Ua whalata la tātou o ie mata iai, whaafolo tātou iai. Ona tu lei melo si wafongo le li ia te ia. Ea, whamai ale atu ia Mose. Mose, o au o le atua o tamaha. O le atua apel amo. O le atua foi o Isaako. O le atua foi oai o Iakopo. Whaafongo le tātou iai. Ona ngā tetele o Mose. Wale mawhai o na whaamalosi ea e mata iai. Aisea, wailo e Mose le pa ia o le atua. Wailo e Mose le sisiri ese o le atua. Whamailu po la fionga le atua, a o whaalongo o Mose le sifofonga o le atua, le ngātou Faitala le atua, Mose o au o le atua o tamā, o le atua apelo amo, o le atua o Isaako, o le atua Iakopo. On whamailu whamtalanga le fionga le atua, ona ngā tetele o Mose, o matau Mose. Wailo e Mose le pa ia o le atua. Wailo e Mose le mamalu o le atua. Tele tātou fie tau sanga o tātou lolotu. Ai tele iloa ai pa ia le atua. Tele tātou wana le iloa ai pa ia le atua ia le me fai. A le whafangu lea le ua mai le tomo i tātou le ka le sia pele nei tai au. Fai mai la fionga le atua, ne ua whaalonga Mose si fofonga le atua. Fai mai ona ngā tete leo Mose. Mai ua le mawhai ona whaamalosi e mata iai. Ma o le whiau leo mana o le atua nei tau. E le ngat whamai tu Jeremia, o le upo le atua e pei o le afi. E fufuru ina i tātou, e whamama i tātou, e susunu ai leo langa tuai o langa to i lalo. A leo mana le tu e whaali mai tātou, i rona pa ia monon sisiri ese, whaapena whaali a Mose, whaapena le whiau mo i tātou nei tai au. Tele mto tele tātou le ka le sia, ua ngalo e pa ia le atua. Ai le whiau le mai mo tātou le atua nei tai au, o lo whafangu mai le atua mo i tātou wala mai. O lona lua, i tātou i loa e pa ia le atua.
e pa ia le atua. Mai le upo le atua ia Mose o au o le atua lo tama. O le atua apero amo, o le atua Isaako, o le atua Iakopo. O nga tete leo Mose. Le ainga le atua nei tae au. O enga tete le upo le atua. O e matau e le upo le atua. O mani ngalo ia atua o lo sida le atua i o tātou o langa i asta i tasi. Pe matau wha pe whea lau au unanga le atua. Pe matau wha pe whea lau tau tua le atua. Ma le tātou ngalo lua ngā luenga le atua. O le mana onga le atua i e tātou soifua e soifuanga. Tātou te loe pa ia le atua. O le mana onga le atua tae au nei. I e tātou ngā tete i le upo le atua. Le ngate le whaafonga ne pele sulu le fuluwalu se tau le mau ia te au. Pai mai la fionga le to le nei. O mau e tātou le malo e le mawhai o na lului nai. I e tātou whaafetai ai. O na mailo le mna ongo le tomo i tātou tai au nei whaafonga. Whai mai ia tātou te au nei le tua malimi ngao. E le ngate tātou te au nei le tua malimi ngao. E whai mai male matau. Ai sea, ia fia mai ai o ia. Nonoing, o le mana onga le ngata ia tātou loa pa ia le atua. A ia tātou au na le atua lea, au na male mi ngao. Au na male matau e pa ia le atua. Pia no whai atu te mo vai le aingo le atua ni tai au. Tele tātou wa ngalo e pa ia le atua. Au tu e whamanatu mai le atua mo tātou net, e ana mai le au. Po le whafango le atua mo oe maa, po whemo e whaafonga mai ni tai au. O le mana onga le atua whamaia, o mau e tātou le ale maa lo e le mawhai ono luluina. O ai le maa, o Yesu, whamailo whamatanga tu ispa ia, i e tātou au nai i le atua, malea, male mi ngao. E le ngata male mi ngao, au le atua malea, male matau. Ina ia fia mai ai oia ia te tātou. O le whiaula mo tātou nei tae au le ka le sia pela le atua. E le ngata ia ei loa le whafango le atua i tātou wala mai. A ia ei loa e pa ia le atua. A leu whasora mai le whiau mo i tātou nei tae au. A leu tātou pai mai whamatalanga le whionga le atua. Whai mai ia tātou au nei le atua male mi ngao. Au nei le atua male matau. Oisia a wai pa ia le atua. E te wsilia o ni tai au le aingo le atua. E te wsilia o ni tai au ma e whamasina o ia te oi pe mato whape whea lau o unanga i lo atua. Pe mato whape whea lau tau tua i le atua. Po e au auna le atua mani mi ngau. Po e au auna le atua mani matau. Pero e au auna le atua malou le mi ngau. Malou le matau i le atua. Ai o le whiau tai au nei. Pa mai le fionga le atua, ia tātou au nei le atua, male mi ngao. E le ngata le mi ngao, male ava. Male matau. Aisia, ia fia mai ai le atua. Le ainga le atua nei tai au. Fai mai le whamatalanga tu ispaia, o maue i tātou le malo, fa mai ele ma fai ona luluina. Ele ma fai ona luluina i tātou. Lung, baona e maua Yesu Keriso, e le mwhai se mea no lulu ia te oe. Ale fitala Yesu ia Simona. O mana o satani lulu ia te autou, le ato le kalesia. Ai whamai Yesu ia Simona, a o whaatonga mo oe, ne ma vaelua, lo whaatua tua. Nanui, e le mwhai se mea tasi, e le mwhai satani, o no lulu oe mau. Aisia, wa tātou maua Yesu Keriso. Ona mailo le whiau mo tātou nei tai au le ka le whamai, tanoi o tātou maua Yesu, o tātou maua le atua, no whamailo le whianga le atua, i tātou auna le atua na, male mi ngao. Auna le atua na, male matau. Ina ia fia mai o ia te tātou. O le whiau le mo tātou nei tai le ka le sia. E ringa te lea whaafonga ia e la whaasolo pere tātou whiau. Mo pe telum tau, mo pe suma le ono.
Mai le whamtelanga le whiunga le tuni teo. A wā watu sia ia pa ia auto aise ale ka le sia. Mai le tu a wā o aune ea e pa ia lava hau. O le whiau le mo tātou. Pula lava le ume le whiau, pula pupu le whiau, al mana ongo le tua, ia pa ia i tātou whapeo le tua e pa ia. Wale nani upo e tu sia. Ai whai mai la apostol ne boi tātou ni tai au le ka le sia pela le tua, a wawa tu sia ea, ia pa ia tātou, ia pa ia outou, a wawa o nei ea, e pa ia lavau. Rongi on man ongala le tua moi tātou ni tai au le ka le sia, po o whea se tafa lau langilo e siri sira mai eme e whafoma i ni tai au, o le mana ongo le tua, ia e whaalongo i le whafango le tua. O le ara whafango le tua, o le whafango le tua, ia e ala mai. Ia tātou wala mai. Aisia, wo tātou lo, wo tātou i lei ungo whai ngā mea. Wa uma le teimi. Pamela apostolo, ia tātou wala mai, a wala talata nei ati i tātou le ono le sama mao, no nuinga. Wa toe lawa se teimi wa Yesu a fio mai. Ai wa ma Yesu le wala, tātou di sa ili atu ia teia. Tātou di sa ili atu ia, ma le olanga mamā, le olanga whaapaiaina. I le mwhani saunia i tātou mo le whaamoe moe, i le langi ma le ola e whaavau. Pa maila le mau mo i tātou nia fiak, nei tae au le sapati le tua. A wāwa tu sia i pa ia autou, a wā o au nei e pa ia la wau. Pa maila au tua le tātou whiau nei tae au, po le whiau nei sapati le kalesia. O le whafangu le tua i lana whanau, ia hala mai. E le ngata i lea ma ia i loa le whanau le tua, e pa ia le tua. O lau te talo le tua nei tai au le aingo le tua. Po fese meo e whaafonga mai e nei tai au, mai so tātou uso o wompa angro o whaafonga mai. Ia lua le lei ma le tua le so. O le temi di whaapea nea Yesu e, o lo wola nei mo e. Tina tu lo wola atua mo e. Pole hola pole oti, pule o Yesu. Maale mana ongo na Fai-Lauga nei tau le kalesia. Ia i loa e pa ia le atua. Ia i loa walata lata ma le teimi e a fio mai a Yesu. O le a ututa. Lo mātou tamae o le langi. Faafetai lau upu, faafetai lau a fio na mātou whaalonga iai. O mai ero toi whafangu o lawa fio mo i mātou. O mai ero toi la beha i lawa fio mo i mātou. O mātou loa wa lata mai le aso. Wa lata mai le teimi te a fio mai ai. Ai pangali a soli ie. E ei teimi mātou le whaangalo lawa fio. Wa ngalo i mātou e pa ia lawa fio. E pa ia lau wala au e wala unai lo latu so i fua mo na mātou wola. Ai mātou te ole o fio nei te mātou whafetai mo lau upu. Mātou whaafetai mo le whiau mo i mātou. Ao e whawhangu mai pē lau whanau. O e whamanatu mea te i mātou le ni ia le temi o mātou iai. O i mātou lo e pa ia lau a fio. Ia mātou au auna tua i ato o e malimi ngao. Ine e fia sila sila maro fia mo i mātou. Ma sauni i mātou na wha moi moi. I le aso pe a e fio mai. Whamanui lau kalesia o so se tafo lau langi. Ai meja sio mātou te iau ao le ia ma le whaletua ma le ainga. Ia ia le whaamianga lua fio lau au ona. Whaamia mai mātou uma nei tu asoro Sapati. Ia vi ia oe le atua. Ia vi ia lava oe e whaabavau. E whaabavau lava. Amen.